Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv los hais xov xwm nyob rau lub teb chaws Suav. Nyob rau lub teb chaws Suav uas tam sim no uas muaj ntau teeb meem tshwm sim los rau lub teb chaws Suav, vim yog lub teb chaws Suav yog lub teb chaws uas ib zaug no txoj kev txoj cai lawv coj tsis ncaj ncees, lawv siab phem, lawv coj tsis ncaj ncees nyob rau lub teb chaws Suav uas ib zaug no nws muaj ntau teeb meem loj los tshwm sim los yog hais tias kev npam los rau ntawm lub teb chaws Suav. Nyob rau 2020 no uas rau lub tsiab tag los no los mus rau tam sim no uas tau los nag loj los nyab rau uas tsoom pej xeem sawv daws, los nyab los nag loj rau nyob rau ntawm uas 26 lub teem nyob rau teb chaws Suav na. Thiab tsis tas li ntawd, tsis ntev ntawd uas muaj ntses tau dhia mus rau saum nplaim dej, dhia mus rau saum nplaim dej, dhia los rau tom av, ces muaj ntau pej xeem uas cov chuyên gia thiab cov pej xeem lawv nyob ze ntawd lawv tau ntsuas, tau soj ntsuam thiab lawv xav hais tias tsis ntev ntawd yuav muaj teeb meem loj los tshwm sim rau lub teb chaws Suav. Thiab nyob rau hnub 21 lub 1 hlis uas lub tsiab ntawd tau los lawg loj rau ntawm lub teb chaws Suav, los loj los nyab los ntaus uas tib neeg nyob rau lub teb chaws Suav. Thiab tsis tas li ntawd, nyob rau hnub uas xiab ob lub xya hli tau los nag loj, toj pob loj nyob rau teb chaws Suav na. Uas lub teb chaws Suav uas tam sim no muaj teeb meem ntau los tshwm sim, vim lub teb chaws Suav no yog ib lub teb chaws uas ib zaug no lawv txoj kev txoj cai lawv coj tsis ncaj ncees, ces muab piv hais tias yog tam sim no txoj kev npam los tshwm sim rau teb chaws Suav thiab. Thiab tsis tas li ntawd uas tam sim no lub teb chaws Suav uas muaj ib qho teeb meem uas ib zaug no tsis muaj tus twg uas yuav los paub hais tias yog vim li cas. Nyob rau ntawm lub huyện Uy Ninh, nyob rau ntawm lub tỉnh Quý Châu, muaj lub roob loj. Tam sim no muaj ib lub suab quaj nrov loj uas txaus ntshai, tsis muaj tus paub hais tias yog noog quaj los yog tias kab quaj los tias tsiaj dab tsi quaj, quaj nrov loj uas txaus ntshai uas rau cov pej xeem nyob ib ncig ntawd uas lawv tsis paub yog lub suab dab tsi quaj nrov loj uas txaus ntshai heev li. Nyob rau ntawm uas cov nom nyob rau lub tỉnh Quý Châu uas lawv tau tuaj soj ntsuam, lawv kuj tsis paub hais tias yog nws quaj rau qhov twg tuaj. Uas sawv daws, pej xeem sawv daws uas coob coob mus saib uas mus mloog saib quaj qhov twg, mus nrhiav saib yog tus tsiaj dab tsi quaj los tsis paub li. Lub suab quaj no yog ib lub suab quaj nrov loj zoo ib yam li lub suab uas nyuj nqov los yog tias suab tsov, tias zaj quaj no, tsis muaj tus yuav tias yuav paub los yog hais tias xab meej tau hais tias yog tus dab tsi quaj. Nyob rau cov nom tswv uas lawv tau mus saib tau mus ntsuas lawv kuj tsis paub hais tias yog dab tsi quaj, tab sis muaj lawv cov chuyên gia lawv kuj hais tias yog noog quaj xwb. Tab sis kuj tsis paub uas muaj ib nrab lawv hais tias ntshe yog zaj quaj, muaj ib co lawv hais tias yog cov neeg thaum ub uas tau tuag lawm ces ib zaug no uas tus xyw tshwm sim los mus. Tsis muaj leej twg paub hais tias lub suab ntawd yog lub suab dab tsi. Nws quaj nyob rau ntawm lub uas sij hawm nyob rau ntawm thaum tav su thiab thaum tsaus ntuj, muaj sawv daws mus saib mus mloog mus nrhiav mus puv ntiag lub roob ntawd, tab sis mas quaj tsis paub hais tias yog quaj rau qhov twg tuaj, quaj saum ntuj tuaj los yog quaj hauv av tuaj los quaj qhov twg tuaj, tsis muaj tus paub li. Uas neeg coob ua nroog ua ntws mus mloog mus nrhiav saib quaj qhov twg tuaj los tsis muaj tus yuav nrhiav tau yuav paub hais tias yog quaj li cas, yog quaj zoo li, quaj nyob qhov twg tuaj. Tab sis lub suab quaj uas txaus txaus ntshai, uas tib neeg txaus txaus ntshai kawg li na. Quaj zoo li ib yam nram no uas nej sawv daws saib qhov video no na. Hơn 10 ngày qua, một âm thanh rùng rợn đã liên tục phát ra từ một ngọn núi thuộc tỉnh Quý Châu, Trung Quốc. Rất nhiều người dân địa phương đã đội mưa chia nhau đi tìm nguyên nhân, nhưng ròng rã nhiều ngày qua vẫn chưa phát hiện ra nguồn gốc của âm thanh kỳ dị này. Sau khi người dân các nơi đổ về Quý Châu để tận tai nghe được âm thanh khủng khiếp này, thì chính quyền địa phương mới vào cuộc, các chuyên gia từ Bắc Kinh cũng đã tới hiện trường để tìm hiểu nguyên nhân. Nhưng chưa một ai phát hiện ra âm thanh quái dị này phát ra từ đâu. Rất nhiều người đã từ các góc độ dân gian, phong thủy, thiên tượng đưa ra các ý kiến khác nhau. Nhiều người cho rằng theo dân gian Trung Quốc đây gọi là địa long trở mình, là điểm báo của các loại thiên tai như động đất, núi lửa, hồng thủy, vân vân. Lại có người nói, hiện tượng này trong Kinh Thánh Khải Huyền có đề cập tới, đó là tiếng kèn của sáu vị thiên xuống đáy địa ngục rồi. Tất cả những ý kiến trên đều có một điểm chung, đó là báo hiệu tai ương sắp ập xuống. Quả đúng là như vậy, hôm qua ngày mùng 2 tháng 7, tại đúng khu vực phát ra âm thanh kỳ dị này đã xảy ra một trận động đất mạnh 4,5 độ Richter. Quý Châu liên tiếp xảy ra những dị tượng rất rõ ràng mà con người có thể mắt thấy tai nghe. Có lẽ đây chính là nơi cảnh báo cho người dân Trung Quốc nên đưa ra lựa chọn đúng đắn cho mình, bởi trước đó vào tháng 6 năm 2002, người xưa Trung Quốc luôn tin vào thiên thời địa lợi nhân hòa, tức là thiên tượng biến hóa khác nhau sẽ dẫn tới xã hội nhân loại có những biến hóa tương ứng. Hôm nay tại Trung Quốc, thiên tượng đã rất rõ ràng, từ lũ lụt, động đất, virus, âm thanh kỳ dị, tảng tự thạch, tất cả là để cảnh báo con người về những đại thảm họa sắp ập xuống nhắm vào chính ác đảng Trung Cộng. Bởi những việc làm xấu xa, phản thiên, phản địa, phản tự nhiên của nó thì người người đều biết, và ông trời đều có ghi lại từng việc, từng việc, dù là rất nhỏ. Giờ đã đến lúc tính sổ với nó. Thời gian ngắn ngủi còn lại, xem ai kịp nhận ra mà rời xa nó, nếu không sẽ chịu chung số phận với nó. Dhau no uas nej tau pom uas qhov video uas nej tau saib tag los qhov ntawd yog ib qho uas txaus ntshai heev li, uas muaj lub suab quaj zoo li nyuj nqov, zoo li tsov nyooj, tsis paub hais tias yog quaj qhov twg tuaj, tab sis nyob rau lub teem Kuiv Tsau, lub roob nyob rau ntawm lub teem Kuiv Tsau ntawd, uas cov pej xeem uas sawv daws tau mus saib, mus coob, mus nrhiav, mus mloog saib quaj qhov twg tuaj, saib puas pom tus tsiaj dab tsi quaj, cas quaj txaus ntshai ua luaj li, tab sis tsis muaj tus yuav nrhiav tau yog quaj qhov twg tuaj na, uas txaus ntshai heev li na.